En lo más profundo de la selva, un rinoceronte muy curioso llamado Rocco se adentró en un bosque que brillaba con una luz misteriosa. ¿Qué crees que encontró allí? No eran solo árboles y flores, eran criaturas mágicas. Primero, conoció a un grupo de hadas que revoloteaban como colibríes luminosos y le enseñaron a bailar en el aire. Luego, se topó con unos duendes traviesos que le mostraron cómo hacer que las flores cantaran melodías dulces. Rocco, que siempre había sido un poco solitario, descubrió que compartir risas y aventuras era maravilloso. Al final del día, rodeado de sus nuevos amigos, Rocco entendió que la amistad es la magia más poderosa que existe. ¿Y tú? ¿Tienes un amigo que hace tu mundo más mágico? Cuéntamelo en los comentarios. Nos vemos en el próximo video.